omte, live pana ong ente zong i omna ciat panin la lungsim thungetna tawh i anhuante, anhuanna hi ta le i etna mun pan a sepna hi ta le maw, a omna tuamtuam pan etnate ah i lungsim in thungen in ah hi teng pan kia gingkhian ong nei ni. Oh, hallelujah, Topa, hi Topa. Oh, na Kha Siangtho ompih ngiat in Topa, nangman hihte biakinn ah Topa nisim a kikhawm thei lo hi mah ta leng ung Topa, hih lai pana Topa kikhop theihna hun hoihte tate nong koih man lungdam ngiat ung ei Topa. Oh, na Kha Siangtho in hihte makaih ngiat inla, ka hun neihnate, hun ka geelna khempeuhte uh na Kha Siangtho nangmah zel tung pan hong kaih lai in Topa. Oh, hallelujah. Nisim in ah Topa ompihnate kicing den ahih manin ah nong ompihna kicing hi Topa. Lamet bei in ka om lai nong ompihna kicing hi ci-in ah ki-ap khawm in ah hi, i lungsim tak tawh nong ompihna kicing hi. Lamet bei in ka om lai in Topa nong ompihna kicing hi ci-in ah ki-ap khawm ni la tawh. Hallelujah. Lamet bei lungkia thanem hun ciang, mual le suan ding a om loh ciang, nangma khe phungah kong zuan, ka lungsim teng kong sungkhia. Lungsim tangkham in kong thumna aw, ka kahna aw nong za hi. Na itna khut tawh kei nong phong to hi. Kei tungah hoih Pasian, nong ompihna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh nong hopih hi. Ka khitui nong nulsak, na anglum sungah itna tawh nong tuam hi. Kei hong hupa, kei hong itpa nang na hi. Lamet bei lungkia thanem hun ciang, mual le suan ding a om loh ciang, nangma khe phungah kong zuan, ka lungsim teng kong sungkhia. Lungsim tangkham in kong thumna aw, kong thumna aw, ka kahna aw nong za hi. Na itna khut tawh kei nong phong to hi. Kei tungah hoih Pasian, nong ompihna kei a dingin, nong ompihna kicing hi Topa, kote a dingin, amen. Na aw nem tawh nong hopih hi. Ka khitui nong nulsak, na anglum sungah itna tawh nong tuam hi. Kei hong hupa, kei hong itpa nang na hi. Nong ompihna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh nong hopih hi. Ka khitui nong, ka khitui nong nulsak hi Topa, amen. Sungah itna tawh nong tuam hi. Kei hong hupa, kei hong itpa nang na hi. Khat vei sa khawm lai ne, pan na pan. Lamet bei lungkia thanem hun ciang, lamet bei lungkia thanem ah i om lai, mual le suan ding neih loh lai nong ah, amah i hupa hi bangin amah khe phungah i sut man dong sang den Topa mah hi, amen. Oh, hallelujah. Lungsim tangkham in kong thumna aw, ka kahna aw, kahna aw, za din Jesu na kong thumna lungdam ngiat in Topa, amen. Kei tungah hoih Pasian, nong ompihna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh, itna aw nem tawh hopih in Jesu na mei lung. na kiang kawm in ah Topa, aw, na ompihna kicing hi Topa. Ka hih theihna bangin na khe pungah hong zuan ing, ka hih theihna bangin ah hong khum ing. Ka kahna khituite, ka lungkhamna khituite hong nulsak ka hi ci-in ah, i hong omna panin ah kikona khat lungsim tawh Topa nei ni. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah, amen Topa. Ka kahna khituite hong za nang na hi. Amen. Halleluiah, halleluiah, amen. Oh, nong ompihna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh nong hopih hi. Ka khitui nong nulsak, na angtung sungah itna tawh nong kawm hi. Kei hong hupa, kei hong itpa nang na hi. Oh, halleluiah. Topa pen ei hong cing bek hi lo in ah, i om omna hong ompih na hi man ah, ompihna cih tawh khatvei lungsim in ah, lungsim tawng in ah a kiang khawmna nei lai ni. Amen. Halleluiah. I kalsuanna, i sepna peuh ah amah khut tawh hong len ding amah hi. Amen. Nang na om loh ciang ko hong om lo hi Topa, nangmah ompihnate kisam ung. Oh, halleluiah. Nangmah ompihnate mimal kim khat tungah hong tungsak den maw Topa. Ka sepna peuh ah na khut mate ken mu nuam ing, kei bek hong zawtawmsak kei. Kei bek hong zawtawmsak kei in, na hoihnate ka muh theihna, na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kikna ken lunggulh ing, ka lungtang a khawl mate, na min hong phat ding, na maipha mu nuamin nau bang kap ing Topa. Nong om loh ciang kei hong ing, nong ompihna ken ngai lua ing, nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in cintui bangin a lunggulh penpen, a dangtak penin nong ompihna hi Topa. Nong om loh ciang kei keu ing, Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Nong om loh ciang kei hawm lua ing, nong om loh ciang ko hawm lo uh Topa. Nong om loh ciang kei keu lua ing, nong om loh ciang kei hawm lua ing. Nong om loh ciang kei hawm lua ing, nong om loh ciang ko keu lo uh Topa, nangmah ompihna kisam uh. Nong om loh ciang kei keu lua ing, nong om loh ciang, nong om loh ciang kei hawm lua ing, nong om loh ciang ko ko lua ing Topa. Nong om loh ciang kei keu lua ing, nong om loh ciang kei hawm lua ing, nong om loh ciang kei hawm lua ing. Nong om loh ciang Damin om khat ning, na maipha mu nuamin nau bang kap ing Topa. Nong om loh ciang kei hawm lua ing. Nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in ciktui bangin, kha in ciktui bang a lunggulh penpen, lunggulh penpen, a dangtak penin nong ompihna hi Topa. Nong om loh ciang kei keu lua ing. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Topa nong ompihna ngai ung ei Topa. Cin a khatvei lungsim takpi mah tawh Topa nang na hoih hi cin a khatvei na sa khawm lai in a Topa hoihnate lungngai khawm lai ni sanggamte. I om omna panin a Topa hoih kei leh Topa hoihnate nisim a mu zo lo hi lehang bang tuak ding, bang teng tuak ding cih i lungsim ah ngelkhopna bangmah om kei. I Topa hoih lo, Topa hoihnate ama hoihnate nisim a musak ding Topa hi. Amen. Topa nang na hoih hi cin a khatvei kiapna nei lai ni. Ken siam thei leh Topa itna lian lua e. Mawh nei kei a ding hong itna le hong khualnate, hong itna le hong khualnate, tang bang tam, sungkhau bang sutsut, Topa nang na hoih hi. Topa nang na hoih hi. Lungkham hun in, lungkham hun in ka suangpi, lungkham hun in ka suangpi uh nang na hi Topa. Ka lungtang a khol mateng in, lungdam ko ding kei hong siam aw. Amah mangngilh, amah langmuang, amah mangngilh, amah langpang hong itna, hong kepna tawh gamlapi ah ka taisan hang, gamlapi ah ka taisan, ka ta hong ciah kik in hong ci lai men, hong ciah kik in hong ci. Topa nang na hoih hi. Topa nang na hoih hi. Lungkham hun in, lungkham hun in ka suangpi, ka lungtang a khol mateng, tang a khol mateng in, lungdam ko ding kei hong siam in maw Topa. Ko ding kei hong siam aw. A gentheite lametveite, a gentheite lametveite, pa nei lo a kinawlkhilte hong thei amah hi, Pa amah hi, Jesu hong khinte. Lainatna tawh, lainatna tawh a lamto, nong itna nong kepna gen zo keng ei Topa, lungdam lua ung ei. Zo, Topa nang na hoih hi. Amen. Topa nang na hoih hi. Lungkham hun in ka suangpi, lungkham hun in ka suangpi. Ka lung siam inla, ka hihna bang ko kalsuan pi Topa, lungdam ung ei tuni Topa, worship hun sungte pan a pan tawh nutsian hong gualzawhpih mah bangin ka hun neih laite uh na siangtho in nangmah zia tung bang nong kalsuanpih ngiat ding uh in ka Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen uh hi. Topa i Pasian in ah minthanna khempeuh, vangliatna khempeuh tang masa ta hen. Tuni April kha ni 4 ni hi in ah, 2020 tung kha ai ding in ah, Sani masa penpen hi in ah, zing ciang nipi masa penpen ding hi a, Topa Jesu gualzo in ah Jerusalem ah a lut ni nasia takin ah, amah a um mi khempeuhte in ah i pahtawi ni Palm Sunday, nisuh nipi i cih ding zing ciang hi in ah, a diakdiak in ah hih April kha sungah Jesu Khazih a um mite a dingin ah ni thupi tam in ah, kha a manpha mahmah kha sung hi in ah, zing ciangin ah nisuh nipi hi a, maikal ni 5 ni tak ciangin ah Good Friday, Jesu Khazih mimawh nang le kei a dingin ah a nuntakna sisan luang khesak ngiat in ah hong tat ni hi a, mai nipi tak ciangin ah thawhkik nipi hi in ah, ni thupi mahmah hon khat i neih kha ahih manin ah, a masa in ah April kha sungah a suak sanggam u le naute kuamah ciat Jesu Khazih kiang pana hong pai lungnopna, khamuanna, nopsakna thupha hong tung ta hen ci-in ah Jesu min tawh happy birthday hong gen masa ing. Tuni takin ah Pasian thu, Pasian thu nungta kikhumkhawm ding in ah kong kiging a, thu masa hon khat ka gen masa nuam hi. A zaw deuh in ah tua sung online service, online cialpi, pandemic live stream ministry ci-in ah tuni a zan ngana bang hi ta in ah, Pasian thu kikumkhawm in ah, Bible study cihte bulphuh in ah i kikumkhawm a, a hun zui in ah Pasian in ah a gupkhiatna, a hun zui in ah a neihna thute a ban a ban in ah i gen theih bangbang in i gen a, tuni takin ah Israel le Gentile hun cih tua maban zomto in ah pawlpi hun bulphuh in ah tuni takin ah kikumkhawm ding hi hang. In, tuni takin pen gupkhiatna a lunggulh, gupkhiatna ka kitangsam hi, Jesu Khazih hotkhiat ka kitangsam hi a ci mite a dingin ah tuni tak i thugen nakpi takin ah manpha ding hi. Tu laitakin ah leitungah pawlpi tampi tak om in ah Jesu a umte sung pan zong, pawlpi khat sung nangawn ah zong upna tuamtuam tampi tak om in ah tuni tak i gen thu le na upna na sandan zong kibang lo kha mai thei ding hi. Ahi zong ute naute, tuni tak ka gen nop bang hiam cih leh, khat le khat kimawhsak ahi zongin, khat le khat hell kitunna ci ahi zong tuate i lunggulh hi lo in ah, Jesu a um mite, Jesu in a mi siangthote lai-in a sawt lo hong pai ding ahih manin ah tua laktohna i vekin i pakim theihna ding, i telkim theihna, kihelkim theihna dingin ah gupkhiatna thu, sawltakte up, sawltakte i zuih, sawltakte hilh lungdamna thu bucing cih tuni takin ah bulphuh in ah i gen ding a, tua ahih manin ah tuni tak a thu i gen ahi zongin, tua hun beisa zan lia i thugen thute ahi zongin ah, A zaw deuh in ah online panin ah a telkan nuam, holim nopna nuam, holim nopna a nei nuam i om a leh Zion Tangko cih Facebook ah, hiah media lam pan zong hong suaksak uh hen la, Zion Tangko ci-in ah page zong kibawl in tua mun santak ah holim khopna nei khawm ding hi hang cih Jesu Khazih min tawh hong zawn phapha ing. Ken thei ing, nang thei kei teh cih lam hi lo zaw in ah Jesu Khazih up buang in ah vantung gam ei bek tung dingin Pasian hong deih lo in ah mite hawmsawn ding, leitung khempeuh vak kawikawi un la lungdamna thu hilh un ci ahih manin ah i upnate kihawmsawn in ah khat le khat tha la khawm ding hi hang cih tua kong gen phapha nuam hi. Kei zong ka hih theih zah in ah upna a tuamtuam ka na kan kawikawi a, a diakin ah pawlpi zahtak ahi, pawlpi lian penpen, leitunga Khristian sungah pawlpi lian penpen ah i ngaihsut sanggam RC te i thugui letpite zong nakpi takin ka na lihla ngei a, tua khit tak ciangin ah a zaw deuh in ah sanggam Joshua te i, Yahweh Joshua te i upna laigilte zong nakpi takin ah ka na kan ngei a, a diakdiakin ah Pa Pau Mung Singapore a om, Pa Pau Mung mahmah in zong hong deihsakin ama Lai Siangtho a neih sunsunte hong hawmsawn in ah, tua zong tuni dong ka sim a, nakpi takin ah Pa Pau Mung tungah zong ka lungdam in ah, tua khit tak ciangin ah Tulip a kici Calvin i upna guipite, sanggam Presbyterian te i upna guipite zong nasia takin ah ka kan theih bangin ka kan a, ka sin a, ka kan a, kantak ka sa a. Tuni takin ah i pawlpi minte, ABC pawlpi minte tampi tak kong gen kei ding a, zong gen ka sawm kei a, ka gen sawm zong hi lo in ah, ahi zongin sawltakte upna in bang hiam? Tu laitakin ah ei gupkhiatna i ngah theihna dingin ah, tu laitaka nungta mite na gupkhiatna i ngah theihna dingin ah bang taktak hi ding hiam cih tua bulphuh in ah tuni takin ah kikum khawm ding hi hang. A masa penpen Lai Siangtho simna mun khat mun nih i nei nuam a, Rom laikhak a lian 11. Rom laikhak a lian 11 sung sim masa le hang ka ut a, tua khit tak ciang Efesa Lai Siangtho sim kik ding hi hang. Rom laikhak a lian 15, a neu 13 pan 25 ciang sau sim khat sim ding hi hang. Rom laikhak a lian 15, a neu 13 panin ah 25, 26 ciang. Tu-in no Gentile mite tungah thu ka hong gen nuam hi. No Gentile mite adingin sawltak ka sep sungteng ka nasep a thupi mahmah in ka ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh ka mipihte in note hong et theihna ding uh piangsak thei in, tua manin amaute pawlkhat in hotkhiatna a ngahna ding uh piangsak zo kha dingin ka kilamen hi. Amaute a kinialna hangin Pasian tawh leitung mi khempeuh kipawl theihna piang ahih leh, amaute a kisan hun ciangin a sisate nangawn a hinkikna hong hita ding hi. Anlum a kiam masa sung panin a themkhat Pasian biakna in a kipiak ciangin, anlum buppi zong Pasian a mah hi pah a, singkung khat zung zong Pasian a kipiak ciangin a hiang khempeuh zong Pasian a mah ahi hi. A kicing olive kung a hiangte kisatkhia in gamlak olive hiangte tawh kipeh hi. No Gentile-te pen tua gamlak olive hiangte tawh a kibang na hi uh a, Jew mite hamphatna teng a ngahkhawm na hi uh hi. Tua ahih manin olive hiang a kisatkhia tawh a kibang Jew mite simmawh bawl kha kei un. Note na kiphatsak theihna ding uh a thu om lo hi. Note pen a hiang tawh a kibang lel na hi uh a, note in a zungpi a hingsak hi loin, a zungpi in note a hong hingsak ahi zaw hi. Note in eite tawh hong kipeh theihna dingin a hiangte a kisatkhia ahi hi, na ci nuam ding uh hi. Tua pen thuman ahi hi. Amaute in a up lohna hangun a kisatkhia hi a, note in na upna uh hangun amaute munah a om na hi uh hi. Tua ahih manin kiphatsakna lungsim nei kei unla, lamdangsakna tawh om khikhe zaw un. Pasian olive hiang ngeite dawm lo ahih leh note hong dawm tuan lo ding hi. Hih thu ah Pasian a migit mahmahna le a khauh mahmahna i mu hi. A khial mite tungah khauh mahmah a, ama migitna a kizop paisuak theihna dingin na up paisuak nak uh leh note tungah hong migi mahmah ding hi. Ahi zongin na zop paisuak kei uh leh note zong hong kisatkhia ding hi. Tua ciangin Jew mite in zong a lungsim uh khelin Pasian a up uh leh Pasian a pehkik theihna dingin vangliatna nei ahih manin amaute zong amau mun ngei mah ah pehkik ding hi. Note pen na pian ngei uh gamlak olive kung panin hong kisatkhia in, note pian ngei ahi lo a kicing olive kung tungah hong kipeh thei ahih leh, a kicing olive kung panin a kisatkhia tawh a kibang Jew mite pen Pasian in amau omna ngei-ah a pehkik ding olzaw mahmah lai ding hi. Sanggamte aw, note in na theih ding uh ka deih thusim khat om a, thusim khat om a. Thei le uh cin a pil mahmah hi hang na kici nawn kei pah ding uh hi. Tua thu in Israel mite in a upnop lohna pen a tawntung ding thu hi lo hi. Pasian kiangah Gentile mite a pai ding zah in Pasian a zot hun ciang dong ding bek ahi hi. A neu 26na ah, tua hi a, Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin Israel mite khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi. Ei Gentile mite pen a kung tawh a kizom lo a hiang, gamlakah, gamdangah, mundangah a om sing hiang khat pen a kicing ngiat olive kung tawh a kipeh i hi a, tua a kisatkhia Israel mite a kisan kik tak ciangin ah misite nangawn a thawhkik hun hong hi ta ding hi. Pasian in note hong sang thei ahih leh ama mi Israel mite a san theih ding baih zaw kan lai lo ding ahi hiam, ci ahi hi. Tua ahih manin ah, hiah pawlpi hun, Mystery of Daniel 70 Weeks, en to zal ni in ah, mystery cih tak ciangin ah a lamdang mahmah, ahih kei leh thusim a ki-imcip cihna hi. Tua hi in ah Efesa Lai Siangtho a lian 3 i sim kik ding a, Efesa Lai Siangtho a lian 3 a neu 3 panin ah, Lai ka hong khaksa sungah tomno in kong gensa mah bangin Pasian ama thusim kei tungah hong hilh khin zo hi. A neu 10na taisuak leng hun pen upmawh sangin ah, manlang pai baih ahih manin ah, Pasian a gelsim thute a kisepkhiat thu, a kisepkhiatna thu mi khempeuh a musak dingin Pasian in kei tungah hamphatna hong pia hi. Tua hun, tu hun laitakin vantung uk mite in pawlpi hangin Pasian pilna a nam tuamtuam a muh theihna dingun na khempeuh a bawl Pasian a beisa hunah hih thu khempeuh a imcip hi, ci hi. Tua in ah, hiah pulpit tungah a senpi na. Background thumna live bel senpi maw. Tua leh i thugen zom to ni in ah, mailam thupiang ding khempeuh pen Jesu hun laitakin ah nungzuite in zong Topa Jesu a nong pai kik hun ding bang hun hi ding hiam ci-in dong ngei uh hi. Jesu in a ni le a nai a hun ding pen kuamah in a thei kei hi. Vantungah om Pa khat bekin a thei hi, ci hi. Theih ding khuan kuamah pia loin a hong pai hun lian ding, a hun lian ding kuamah theisak loin ah, ahi zongin Daniel in ah mailam thupiang ding thu a ngetnget tak ciangin ah, Daniel a lian 9na sung a lian 8na tawpna lamah, deihtakin thu ngenngen, Topa aw, na mite bang hun hong suaktasak ding na hiam? Mailam thu bangci bang piang ding hiam ci a, Pasian tungah thu a dotdot tak ciangin ah, Pasian in a mailam thupiang ding khempeuh Daniel tungah pulak hi. Leitung bei hun ding khempeuh mah, mailam thupiang ding khempeuh mah pen kal 70 sung ka seh khin zo hi ci hi. Zanin i zong i gen khin a tawmcik i beek nuam a, Daniel in ah Babylon gamah vision mu ci ding maw, Pasian mailam thupiang ding gen in ah nipi kal 70 sung in ah mailam thupiang ding khempeuh nipi kal 70 hi ding hi ci. Tua panin ah Israel mite ciah ding a, Babylon gam pan Israel mite Jerusalem ah ciah kik ding a, Jerusalem biakinnpi le Jerusalem kulhpi lam ding a, tua a lam hun sung pen nipi 7 sung sawt ding hi. Tua nipi 7 sung a sawt khit tak ciang, nipi kal 7 sung maw, nipi kal 7 sung sawt ding hi ci. Hih Daniel te i kamsangte i ni le kha ciaptehna pen, thugennate pen a tamzaw ei i literal days, tua ei 24 hours day dan hi lo hi cih pen i lungsim sungah ngaihsun ding hi hang. Bang hang hiam cih leh kamsangte i kammal, kamsangte i laimal pawlkhat pen deihna nei in ah om hi. Ahi lianlian lo tampi tak om thei. Gentehna, Mangmuhna sungah Kha Siangtho sagih cih khawng bang kigen ngun mahmah hi ve. Na khempeuh sagih vive ta in, Kha Siangtho sagih cih bang a tua mah om tuan lo e. Ahi hangah pawlpi sagih hi in ah, pawlpi sagihte tung lai a khak tak ciangah tuate tawh a genkhopna ah Kha Siangtho sagih ci in ah kicinna, perfection, a bucinna ding in ah a gen hun zong om thei, kamsangte kammal ka cih nopna. Tua Jerusalem biakinnpi kilam, Jerusalem kulhpite kiciang kik, kizo, kal 7 sungah kizo, tua a kizawh a kipanin ah nipi kal 60 le kal 2 a cin khit tak ciangin ah sathau kinilhpa Messiah, Khazih, Christ, thuman lopi in ah kithat ding hi ci in ah, AD 33 kim tak ciangin ah Jesu pen thuman lopi in kithat takpi in ah, tua khit tak ciangin ah galkap mangpa pen hong pai ding a, a Lai Siangtho hong sim ning in ah, biakinnpi a susia ding hi. Daniel lian 9 a neu 26 pan hong sim ning. 25 pan sim vet ni aw, den a ka gen teng. Hih thu ciamteh inla thei in, Jerusalem lamkikna thu a kipiak hun a kipan sathau kinilhpa hong pai dong nipi kal 60 le kal 2 hi ding hi. Jerusalem kongzing lampi nei le kulhpi nei in kilam kik ding a, kal 7 sung a sawt ding hi. Tua hun a bei khit tak ciangin sathau kinilhpa, sorry, kal 60 le kal 2 hun a bei khit tak ciangin sathau kinilhpa thuman lopi in kithat ding hi. Galsim dingin a hong pai galkap mang lianpa in khuapi le innpi, khuapi biakinnpi a susia ding hi. A beina pen tuicin tun bang hi ding a, a tawpna dongin galdona le kisiatna vive ahi dingin Pasian thu a khen zo hi. Tua makaipa, neu 17na, tua makaipa in mi tampite tawh kum 7 sung ci mate, kal 1 sung nipi 70 a cinna, kal 1 sung thuciamna kibawl ding uh hi. Gangawh biakna le biakpiakna hih hun lang sung a khawlsak ding hi. Biakinn dawnsang pen munah a lipkhaphuaina kikoih ding hi. Ahi zongin Pasian tua a koihpa thuak dingin a gelsa thu a koih ma-in, a koihpa in a thuak hun ciang dong a lipkhaphuaina pen a koihna mun mah ah om lai phot ding hi. Hih mun santakah nipi kal 60 le kal 2 a bei khit tak ciangin sathau kinilhpa Jesu Khazih pen thuman lopi in hong kithat ngei mah a, tua khit tak ciangin i Lai Siangtho sim ahi, Rom Lai Siangtho a lian 15na le Efesa Lai Siangtho a lian 3na, tanglai mi siangthote hun a ki-imcip, tua a ki-imcip thu pen bang hiam cih leh Gentiles mite le Jewish mite, Israel mite in ah a kibang in ah hotkhiatna ngahkhawm ding a, tua thu pen tanglai mi siangthote tungah khatvei bek kigen kha loin ki-imcip hi. Ci ahih manin mailam thu piang ding Pasian a lahkholh pen Daniel bekbek om a, Daniel in a mailam thu piang ding khempeuh mah kal 70 sung bek hi ding hi ci-a Pasian a gen pen kal 60 le kal 2 a bei khit tak ciang pawlpi hun thusim i cihcih, tuni taka i bul ding thusim hong kipan a, hih thusim i cih pen pawlpi hun zong kici in ah, Gentile hun zong kici a, hih pawlpi hun thusim hun sungah Daniel nipi kal 70 kihel kha lo hi cih pen kong gen phapha nuam hi. Bang hanga ken tua banga hong gen thei ka hiam cih leh Rom laikhak le Efesa laikhak i sim tak ciangin le sawltakte in a gen tak uh ciangin ah eite pen Pasian gimna, Pasian hehna hai thuak dinga sap i hi kei a, ama hehna hai tawh kipelh dingin a sapte i hi hi. Tua ni pen Pasian thungetna ni pen a sawt lo in ah hong tung dinga, zan a guta a pai bangin ah hong pai ding hi. Thessalonika masa a lian 5 a neu 2 pan 9na sungah kimu hi. Tua ahih manin ah Mystery of Daniel 70 weeks ka cihna pen bang hang hiam cih leh hih pawlpi hun i cih pen Daniel nipi kal 70 ama i muhna sungah om kha lo ahih manin ah Israel A side le B side i khenna tua hang hi a, hih pawlpi hun a bei khit tak ciangin ah rapture a om khit tak ciangin ah Israel hun B side hong kizom kik dinga, gimna lianpi hun sung le dena galkap mangpa in ah a lipkhap huai penpen na munah biakpiaknate khawlsakin a nin a lipkhap huai biakpiaknate a piak ding hunte hong tung dinga, nasia takin ah a lipkhap huai thute leitungah hong piang ding hi. Tua pen a lem a le maikal maikal kikah gen man dingin ah kilamen hi hang. Tua hi leh Daniel nipi kal 60 le kal 9 le kal 70 a kikal ah hih thusim om i cih mah bangin ah hih thusim pen Lai Siangtho in bang dan a hong gen hiam cih leh thuciam thak a kipatna hun ci hi. Tua thuciam thak a kipat theihna dingin ah thuciam thak Pasian in bawl a Jeremiah sungah tua ni tak ciangin ah suangpek tungah hi nawn loin amaute lungtang satak tungah ka thuciam ka gelh ding hi, ci hi. Tua thuciam thak pen a kipsakna ding ci-in ah Korin masa a lian 11 a neu 23, 24 sim tak ciangin ah Topa tung pana thu ka ngah pen bang hiam cih leh Jesu in a nungzuite tawh a kimat ding nitakin ah a na nekkhop tak uh ciangin ah hai la hih hai in, sorry, hih khomun in note a ding kibalzan keima pumpi ahi hi. A man khit tak ciang tua khomun balnen a man khit tak ciangin ah hai zong la hih hai in, hih sisan in note a dingin ah a kibuak keima sisan hi a, thuciamna thak a kipsak keima sisan ahi hi ci. Thuciamna thak kipsak ahih leh tua thuciamna thak bang hiam cih pen tuni takin ah i gen nop bulpi ahi hi. A sisan pen a thuciamna thak hi loin ah thuciamna thak a kipsak ahi hi. Zomite ngeina ah khanglui lai-in ah tualthahna om hi, gentehna. Mi that kha in ah a thah khak tak ciangin ah khanglui ngeina tawh kithum in, bangbang ahi zong hong maisak in ci a sutpi pom in ah, ko neih lah bangmah nei lo. Tua tak ciang a kisam bangbang in ah silai zong bang khat peuh in ah hong maisak in ci-in ah kithum in ah, tua a thumna a kipsakna dingin ah khua khat le khua khat, beh khat le phung khat ngeina kibang sam kei in ah, vok gentehna in vok tuk li a ci zong om thei, sial a ci zong, bawng a ci zong om thei. Tua bawng a kigawh tak ciang tua amau kikup khempeuh, amau kithumna khempeuh a kipsakna ding a tua bawng kigo, vok kigo, gansi kitak hi. Meipum kigawh hi. Tua mah bangin Jesu sisan in ah thuciamna thak kipsak a, tua a kipsak thuciamna thak bang hiam cih pen tuni tak i gen nop bulpi hong hi ding hi. Nambat khatna, tua thuciamna thak i a kipsak pen Sawltak a lian 2 a neu 36 panin ah 41 ciang i simsuk tak ciangin ah Kha Siangtho hong kibuak pen mipi pawi simten lamdang sa mahmah hi. A pawi thu ka gen man kei ding a, a iangin ah lamdang a sak mahmah uh tak ciangin ah Peter dingto in ah sawltak 11ten zong dinpih hi ci. A thugen tampite takte sung panin ah A gen pen bang hiam cih leh thuciamna thak, hun lui lai-a Mosi hun ahi zongin, Abraham hun ahi zongin, Noah hun ahi zongin, Adam hun a gupkhiatna thu a kigen ngei lo, tua ni a kigen bang om hiam cih leh, na vekpi un na mawhna kisik kik un ci hi. Mawhna kisik kikna pen tuiphumpa Johan in zong na gen khin zo hi. Na mawhna kisik kik unla Pasian gam hong nai zo hi. A mawhna a kisik kik ding uh pen a tisa in gen loin, ang tuiphumpa Johan pen kamtaipa hi a, Jesu mai-a lamsialpa hi in ah, tua mawh kisik kikna taktak pen Pentecost ni-in ah Peter in bang gen hiam cih leh, a mawhna kisik kik ding uh bang hiam cih leh, na thah uh Nazareth khuami Jesu pen si nawn loin, kivui-in, thokik ahih manin, tua na thah uh Jesu pen, na thah uh Nazareth khuami Jesu pen Joseph tapa maimai hi lo hi. Mary tapa maimai hi lo hi. Messiah ahi hi. Pasian ahi hi. Topa ahi hi. Tua ahih manin ah na mawhna uh kisik kik un. Jesu na thah khak un, na mawhna uh kisik kik un ci hi. Thuciamna thak bang, Jesu i thah khak i mawhna i kisik kik ding ahi hi. Thuciamna thak a kipsak ama sisan ci i gen laitak ahi. Tua ahih manin ah, tuni in ah, zani a gensa mah bangin, nang le kei in ah mimal mawhna nei hi hang. Bang mimal mawhna kinei thei hiam cih leh, Jesu pen i up nop le um nuam um thei, i san nop le sang thei, i nial nop le nial thei, i upna nangawn zong Jesu bangci up ding cih om lai hi. Pawlkhatte in ah Jesu pen kamsang ding khat a um ci ve maw, Jesu hun lai-a kamsang khat peuh hi ni teh, Elijah hi ni teh, Pasian tapa hi ni teh, ci-in ah ama updan kibang kim het lo e. Tua ahih manin Jesu pen singlamteh tungah a thahna uh pen zani a gen mah bangin ah, Korin masa a lian 2 a neu 8na, amaute in ah vanglian Topa, a minthang Topa hi lam thei lo uh ahih manin ah singlamteh tungah na that kha uh hi. Thei uh hi leh that lo ding hi. Thei kha lo, tel kha lo, sang kha lo ahih manin singlamteh tungah that a, i theih khak loh, i up nop loh mawhna in ah singlamteh tungah tuni dongin ah that thei. Ahi zong Peter in bang ci, tu thukhun thakah, Jesu in ama sisan tawh kipsak ngeu thukhun thakah, na mawhna pan kisik kik un. Tuni in ah nang le kei i mawhna in ah Jesu singlamteh tungah thatthat lai-a, ahi zongin ah i mawhna pan kisik kik a, Topa aw, nang ka Honpa na hi hi, ka Pasian na hi hi. Leitung vantung a bawl Pasian khat bek om a, tua in Topa Jesu nang na hi hi, ka Gumpa na hi hi, ka mawhna in nang hong that hi. Galkapte a tam mana kithat hi kei teh, Israel mite hong thazawh luat mana kithat hi kei teh, kei mahmah tan dinga, keima mawhna hangin ah singlamteh tungah a si na hi hi, na cih theihna dingin ah nambat khatna Peter in ah mawh kisik kikna thu gen hi. A nihna ah, vantung gam tun theihna dingin ah tui le kha tawh suak kik ding ci hi. Johan a lian 3 a neu 3 pan a 7na i sim tak ciangin ah, Nicodemus in ah, amah pen laithei mahmah, biakna makai lian mahmah khat, Lai Siangtho a tel mahmah khat hi napi in ah, Jesu kiangah vantung gam ka tun theihna dingin ah bang ka hih tam, ci-in ah Jesu dong hi. Jesu bel sa, thupi sa mahmah, a lawm le gualte a muh ding lah lau. Jesu a va dot tak ciangin ah, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hong um na hih man gupna kong pia hi ci pah loin, gupna pia pah lo zaw in ah, vantung gam a tung nuamte, vantung gam na tun nop a leh tui le Kha Siangtho tawh na suak kik ding hi ci hi. Zekhe khat veve, Zekhe, Zekhaya, Zekhaias ci-in ah, i Lai Siangtho zong version tam peuhmah ta in mate khat veve, Mate, Matthew, Matthew cih dan a i lawh hun om thei in ah, Zekhe a ci zong om thei in cin, Zekhaias a ci zong om thei in cin, khat veve kei bang Mizote ka zat hun om, Mangte ka zat hun om, eite Dimate ka zat hun om, khat veve Kawlte zong i zat hun om in ah, John, Johan, Johang cih dan a i zat om in ah, ahi zongin ah a telsiam kimciat dingin ah, Jesu Khazih min tawh hong thum ing. Zekhe in ah Jesu pen vantung gam tun nading lampi a dong hi lo in ah, a zong hi lo in ah, aman Jesu um ngiat, mu nuam ngiat in ah, Jesu in direct in ah Zekhe ahih leh cin hi, Zekhaias pawlkhatte zong ci kha thei in cin, gupna pia pah hi. Hih Nicodemus in ahih leh vantung gam tunna ding lampi dong in ah, amah a tun sawm hi nai lo. Jesu a um pah zong hi nai zenzen lo. Tua ahih manin direct in ah Jesu in nang gupna na ngah zo hi ci het lo hi. Mi khatpeuh vantung gam a tun nop leh tui le Kha Siangtho tawh suak kik ding hi ci-in, tua pen Jesu sisan in ah pawlpi hun a dingin ah a kipsak hi a, dentak cin ah bel gen lai ding hi hang. Jesu sisan in bang kipsak hiam cih leh, lungdamna thubucing, Jesu in ah a sisan bek tawh hong tan lo in ah, a sisan tawh, ama pang pan a luangkhia tui tawh, tua tak ciangah ama hu pan a a sankhiat a hu, a kha, a Kha Siangtho tawh, si tawh, tui tawh, kha tawh hong tankhia hi. Tua pen lungdamna thubucing kici a, Johan masa a lian 5 a neu 6, 7, 8na sungah mu hi hang. Tua khit tak ciangin ah Jesu Khazih ka Topa hi, ka Pasian hi, ka Gumpa hi, keima mawhna in amah that kha hi cih, tua i thahkhakna hangin i mawhna kisik kikin, i mawhna hong kimaisak theihna dingin ah Jesu Khazih min tawh kituiphum hi lehang, ama piak khong Kha Siangtho ngah ding i hih manin ah Jesu Khazih min tawh tui sungah kiphum ding pen a sisan in ah hong kipsak ama thuciam ahi hi. Mawhna kisik kik, Jesu Khazih min tawh kituiphumte in ah Kha Siangtho ngah ding hi ci hi. Tua Kha Siangtho pen Lai Siangtho sungah tuni-in i tampi tak i gen man kei ding a, Kha Siangtho a ngahte pen a lim in ah kilangkhia in ah kamtuam a pau uh hi ci hi. Sawltak Lai Siangtho sungah Kha Siangtho ngahna a kigenna khempeuh ah kamtuam pauna tawh kizom suk gige hi. Kha ngah a kamtuam pau masa om in ah, tua khit ciang tuiphum om in ah, a kituiphum khit tak ciangin ah kha ngah a kamtuam pau zong om hi. Tua khit tak ciang siangtho nuntakna ci a, Jesu hong kum kik ni dongin ah citak le siangtho takin i om theihna dingin ah thu kong ngetsak hi. Thessalonika masa lian 5 a neu 23, Peter masa lian 1 neu 15, sianthona lo tawh kuamah in vantung gam Pasian a mu kei ding hi. I nuntakna siangtho dingin ah Topa in hong deih a, amah a siangtho bangin ah i siangtho ding deih a, tua pen lungdamna thubucing, thuciam thak Jesu Khazih i sisan in a kipsak thute ahi hi. Tua khit tak ciangin ah piangthakte bek in ah, gupkhiatna ngahte bek in ah lungdamna thubucing tangko ding cih ahi hi. Galati Lai Siangtho a lian 1 a neu 7 pan 9. Piangthak lopi a, gupkhiatna ngah lopi a, crusade bawl tam mahmah in ah, na lamdang bawl tam mahmah a, tua mite Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ni tawp ni tak ciangin ah mi tampi takin ah nangma min tawh dawi ka hawlkhia a, na lamdang ka bawl a, cina ka damsak hi. Ahi zongin siatna bawl mite aw, ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi. Khristian a kici tampi tak gupkhiatna ngah lo in ah hell khuk sung a tung ding tam mahmah ahih lam Jesu in hong genkhol hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna a ngah mite bek in ah lungdamna thubucing tangko ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama genna tungtawnin ah mi tampi takin ah ama thugen zui ahih manin leitungah kua mawhna Khristiante sungah lianpen ding hiam cih leh Pasian thu gengente i thu mawhna lianpen ding hi. Bang hang hiam cih leh i genna tungtawn min um ahih manin ah. Ahi zongin ah a langkhat panin ah thugente i thaman lian mahmah leuleu ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute thugenna tungtawnin ah kiza ahih manin ah Rom Lai Siangtho a lian 10na sungah kimu hi. Tua hi leh tatkhiatna thubucing ci-in ah tatkhiatna bucing si tui kha tawh Jesu Khazih hong tatna thu a banah gen nuam hi hang. Jesu in ah tua i gupkhiatna i ngahna dingin ah sisan bek tawh hong tan lo in ah a tui tawh zong tan in ah kha tawh zong tankhia hi. PowerPoint a lem a le a banah na hihsak leu cin maw? Ken zong khat veivei en to kaih cianga tatkhiatna bucing si tui kha cih tua gen ding hi hang. Hih si tui kha tawh tatkhiatna pen hun beisa Adam hun, Noah, Mosi te hunah khatvei beek om lo hi. Peter Masa a lian 2 a neu 24, Rom a lian 3 a neu 24, 26 i sim tak ciangin ah, Jesu in ah amau sisan tawh lampi hong honsakin, gupkhiatna i ngah theihna ding ei Gentile mite diakin ah lampi hong honsakin ah, Jesu tatkhiatna sisan om lo hi leh ei leitung mite in ah gupkhiatna i ngah theihna ding a lampi khat zong om lo hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite in ah zan a ka gen mah bangin a nungta Pasian i upna ding lampi khempeuh Israel mite in hong khaktan hi. Pasian khat i upnop a leh, Jehovah Pasian i upnop a leh, nambat khatna Israel minam suah masak kisam a, pasalte vun at kisam a, thukham, Mosi thukham 613-te i zuih kei buang leh a dangte i zuih theihna ding lampi om lo ahih manin ah Israel mite in ah leitung mite le Pasian i kizopna ding hong khaktan uh hi. Ahi zong Jesu in ah tua kideidanna, Israel le Jews le Gentile kideidanna pen ama sisan tawh, ama tatkhiatna sisan tawh hong tatkhiat tak ciangin, ama hehpihna tawh hong tatkhiat tak ciangin, tua kideidanna pen, kideidanna puanpi pen a khung pan a kibalkek sukin ah, Jews cih om nawn loin, Gentiles cih om nawn loin, pawl nihte pawlkhat ah hong suaksak, pawl nihte pawlkhat ah hong gawmkhawm, deidan nei lo a itna tawh na hong sem Jesu sisan hangin ah nakpitakin lungdam thu i pulak hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Jesu pen a si, si maw si lo cih a cing galkapte in ah va vel hi. Jesu kiang a tun ma-in ah a veilam le a taklam a kikhai migilote kiang va pai a, galkapte in ah a guh koih tansak hi. A khe uh koih tansak hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tungah a kikhai khempeuh a tamzaw Rom ngeina ah a khe kikoih tansak hi. Bang hang a khe kikoih tansak? Pawlkhatte si lo a, si nangin a sisa in a suakta a migilo tampitak om dingin ngaihsun uh ahih manin Rom ngeina ah singlamteh tungah a khai vua leh, sing tungah a khai vua leh, a sih khit tak ciangin ah si maw si lo maw cih vel uh a, a khe uh koih tansak cetcet hi. Ahi zongin Jesu ahih leh, Jesu a sih tak ciangin ah a khe koih tansak ding a pai a leh, galkappa, Jesu na si khin ahih manin a khe koih tan kul loin ah Jesu na si khin zo hi. Tua pen Lai Siangtho a tangtunna ding hi a, ama khe, ama guh le tang kikoih tansak lo ding hi cih Lai Siangtho a tunna ding ahih manin ah a khe koih tansak nawn loin galkappa in ah a pang a deihtakin ah a teipi tawh a sutto a leh a nak panin ah sisan le tui hong luangkhia hi. Bang hanga sisan le tui hong luangkhia hiam cih leh Jesu Khazih in ah thuciam thak hong patsak a, sisan bek tawh hong tan hi loin tui tawh zong hong tan ahih manin ah a pangpi panin ah tui zong hong luangkhia hi. Dentak ciang ah bel gen lai ding hi hang. Luka Lai Siangtho sungah a sih ding tak ciangin ah Jesu in ah a kha a ap hi. A kha a hu, a kha a ap hi. Lai Siangtho dangte ah a kha a pusuak hi. A thlarau a thlah ta. Ama kha pen khahkhia ta hi ci. Bang hangin ah Jesu i sisan, Jesu i tatkhiatna manpha mahmah hiam cih leh, tuuno si, bawngno si, keelte zongin ah gansi tuamtuam tawh a kibat lohna pen Jesu sisan pen God man died on the cross. Singlamteh tungah si kua hiam cih leh Pasian mihing si ahih manin Pasian lah si thei lo. Mihing bek hi leh lah manpha lo ding. Peter-te sihna manpha lo mate, midangte tatkhiatna dingin ah. Paul-te sihna manpha lo, midangte tatkhiatna dingin ah. Bang hang, mihing mawh nei mihingte ahih ciangin ah. Ahi zong Jesu Khazih pen amah mihing maimai hi loin ah Pasian mihing bangah hong suak, God man, Pasian mihing ahih manin mawhna nei lo. Tua Pasian sisan in ah leitung mi khempeuh tatkhiatna ding ahi zongin, nang le kei mawhna pan tatkhiatna dingin ah manpha ahih manin ah tua ama sisan in ah hong tatkhiatna pen manpha bek tham loin ah tui tawh a nak pana hong paikhiatna manpha mahmah a, bek tham loin a kha a pusuak tak ciangin ah amah si thei pan hi. Pasian si ngei lo ahih manin ah ama kha aman a pusuaksak khit tak ciangin ah amah si pan a. Johan Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Johan a lian 20-na ah, Kha Siangtho na sang, a hu mun ah, a hu mut in a hu sang khia in ah, Kha Siangtho na sang un. Jesu Khazih in ah si tawh, tui tawh, kha tawh hong tankhia hi. Johan masa a lian 5 a neu 6, 7, 8. Tua hi leh tatkhiatna bucing a hehpihna tawh a lian malan na laksak un la maw, hih pen tawpna lam ding hi na. Hih si tui kha tawh hong tatkhiatna tawh kisai in ah etsakna prototypes, prototypes. Etsakna hon khat Lai Siangtho sungah en masa nuam hi hang. Pasian in ah Adam le Evi a bawl laitakin ah tungman panin bawl hi ci hi. Tua hun laitakin guah a zuk loh hangin ah lei panin ah, leitung panin ah huih, meite, meilum kaito in ah leitung pen tua laitakin a nel hi ci. Tungman, tua khit tak ciang leikawt mate, tua khit tak ciang a hu muam in ah Adam le Evi pen a nungta hong suak hi. Tungman, leikawt, a hu muam, si tui kha etsakna. Piancil a lian 2 a neu 6 pan 8. Adam a kitatkhiatna, Adam le Evi mawhna a neih tak uh ciangin ah Pasian hehpih ahih manin ci ni. Gan sisan khat luangkhiasak in ah si. Tua gan sisan a luankhiat tak ciangah Adam le Evi te i mawhna maisak bek tham loin amau i maizumna tangguak a omna uh pen khuh nuam, puan pia nuam ahih manin ah hoihtakin ah siansuah in ah tui tawh siangsak limlim ding ahi ve maw. A Lai Siangtho sungah bel tui tawh khuh a gawp cih bel om sam lo a, Lai Siangtho ah a kigelh kim loh man a khat veivei i sermon kisam e mate. Tua hi kei leh sermon kul lo a Lai Siangtho simsuk ziau ding hi. Adam a tatkhiatna, a mawhna maisak in ah gansi luangsak a, tua khit tak ciang tua gan a vun pen hawk in ah hoihtakin ah siangsak sisen a tui tawh. Tua tak ciangin ah gan vun tawh amau i maizumna tuamsak hi. Gan sisan, sawpsiang, puansilhsak. Piancil lian 3 a neu 21-na. Israel-te suahtakna. Israel-te Pasian a hotkhiat tak ciangin ah Egypt gam pan a suahtaksak ding tak ciangin ah tuuno sisan tawh bang tungah a sisan tatsak in ah a that vantungmi in ah tua innsung Israel mite that lo in ah tuuno sisan tawh suahtakna, etsakna nasiatakin ah bawlsak hi. A hangin ah tuuno sisan tawh a suahtak Egypt a paikhiatsan uh hangin ah a mai-ah San Tuipi nawksak veve a, San Tuipi tui sung panin zong suaktasak leuleu hi. Tuuno sisan, San Tuipi. Tua khit tak ciangin ah amau Israel mite phun in ah ka gilkial le gim, hih tengah gim le tawl dingin ah bang hang paipih na hiam? Egypt gamah nek ding tampi tak om hi lo hiam ci a phun tak ciangin ah Pasian amaute hehpih ahih manin ah van panin ah manna khiat in ah Pasian ompihna. Tua zong thukham singkuang sungah Pasian ompihna a kilatna dingin a kikoih suak lai hi. Tuuno sisan, San Tuipi, manna, Pasian ompihna, si tui kha, prototypes, si tui kha etsakna hi. Elijah biakpiakna, Kumpite Masa lian 18 a neu 30 pan 40 i sim tak ciangin ah Elijah le Baal kamsangte kidona nasiatakin om hi. Baal kamsangte in amau theih tawp suah in ah biakpiakna hong kipan ahi zongin ah Pasian ompihna om lo hi. Mailam ah i gen man leh Carmel mual a khiatna zong nasiatakin gen ni in ah, tuni tang ka gen nop bang om hiam cih leh Elijah in ah Pasian khat bek ahi Israel mite a dingin ah i biak ding, amah Egypt pan eite honkhia hi a, Abraham, Isaac, Jacob i pu i pate i Pasian ahi, tua bek eite i biak ding hi cih a kitheihna dingin ah Carmel mual ah kidemna, biakpiakna kidemna om a, Elijah in ah biakpiakna deihtakin ah a piak ding tak ciangin ah biakna sate, bawngte, biakna tau tungah deihtakin ah a vekin ah koih hi, sisan luangsak hi. Si. Tua khit tak ciangin ah Baal kamsangte tawh a kibang het lo, a kimkot ah tosak in ah tui a kicin theihna ding tosak in ah, tui theh hi lo in ah, tui tampi tak thum vei sinsen, tui deih tak in ah buak in ah, tui kicingsak peupau in ah, tua khit tak ciangin ah thu a nget leh vantung pan ah meikuang Topa in ah a biakpiakna sangin ah Pasian in ah a ompihna kha. Kha veve Kha Siangtho pen meikuang zong kigen hi. Elijah biakpiakna si tui kha na kimu hi. Ezekiel kamsanna ah, Ezekiel a lian 16 a neu 2 pan 14 i sim tak ciangin ah, kamsanna Ezekiel bangci gen hiam cih leh, Israel mite a genna hi in ah, na su a cil lai na kiangah kong pai hi. Kong pai tak ciangin ah na lai hong tan ding om kei hi. Na tangguakin na om a, sisan naisan lakah na kitomtom hi. Sisan naisan lakah i tangguak a kitomtom. Tua khit tak ciangin ah kong pai a, hehpihhuai kong sa hi. Na tungah sibang khempeuh kong sawp siangsak hi. Tui tawh kong sawp siangsak hi. Si tui kong sawp siangsak a, tua khit tak ciangin ah sathau zut in ah puan hoih kong pia hi. Sathau pen Kha Siangtho ompihna genna zong hi. Kamciam kong pia, ka zit in ah kamciam kong pia hi ci hi. Ezekiel kamsanna ah si, tui, kha i mu hi. Hihte khempeuh ka gen nopna bang hiam cih leh, tu hun a pawlpi hun tak ciangah Jesu sisan a kipsak thuciamna thak pen si, tui, kha tawh hong tatna hi a, tua sisan tawh, tui tawh, Kha Siangtho tawh hong tatna, tua teng etsakna prototype pen mihing kibawlna Adam a kitatkhiatna, Israel-te suahtakna, Elijah biakpiakna, Ezekiel kamsanna tungah i mu thei hi. Tua hi leh a banah Jesu le Peter, Jesu in ah ka pawlpi ka phut ding hi a cih tawm enkhawm ding hi hang. Mate lian 16 a neu 18 pan 19 i sim tak ciangin ah, Jesu in ah, nang suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi, ka phut ding hi, ci hi. Tua pawlpi pen hell khua kongkhak in a zo zo kei ding hi. Leitunga na hente vantungah kihen ding a, leitunga na phelte vantungah kiphel ding hi, ci hi. Nungzui 12 Jesu nei khin hi. Ahi zongin nungzui 12 sung panin ah Jesu in ah Peter tungah tua tawhtang ap hi. Vantung gam kong honna tawhtang nang Peter tungah kong ap hi, ci hi. 12-te ap loin Peter tung bekah ap citciat sese hi. A dangte hazat theih ding zong hi lo. Pasian na a gel tak cianga lamdang mate, kuama kankuat theih ding hi lo. Khat veivei Pasian in Esau ka muhdah Jacob ka it hi ci ahi ve. A Pasian hi a banga unau a khat muhdah a khat it hiam? A bangci Pasian hiam? Kua mahmah in Pasian mawhsak thei lo. Pasian ama gel banga tangtungsak, ama nasep banga tangtungsak ahih manin ah, Pasian in ah, Jesu in ah, 12-te sung panin ah a dangte tungah gen loin, nang in suangneu a cihnopna Peter na hi a, vantung gam kong honna tawhtang nang kong ap hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Bang hanga Peter hun cianga Peter ci kawk a, hih suangpi cianga kei hih banga kikawk ka hiam cih leh, Lai Siangtho bulkanna en ding hi hang. Mate lian 16 a neu, Mate lian 16 a neu 18 ena ah, nang in suangneu a cihnopna Petra na hi hi. Sorry, Petros na hi hi. Petros cih Greek pau pen Peter cihna hi a, Peter zuh i cihcih Peter cihnopna hi. Peter in a min thum nei in ah, Kephas tawh, Peter tawh, Simon tawh hi a, ahi zongin a vek khempeuh in ah a khiatna kibang hi. Johan a lian 1 a neu 42-na ah, Kephas, tua kipan nang pen Simon hong kici nawn lo ding a, Kephas hong kici ding hi. Kephas a khiatna pen suangneu a cihnopna hi hi, ci hi. Jesu in ah nang Petros na hi a, hih Petra tungah, Petra ci a khiatna pen suangpi cihna in ah, tua suangpi pen Rome, sorry, Korin masa a lian 10, A neu 4-na, tua suangpi in Jesu ahi hi. Korin masa lian 3 a neu 11-na, Jesu sim lo in ah bulpi, foundation, bulpi dang a phut thei kei ding hi. Tua bulpi pen innsutpi hi a, Efesa lian 2 a neu 21, 22. Tua Jesu pen innsutpi hi a, innpi a puapi hi a, ama tungtawn in ah sawltak le kamsangte a kizomkhawm hi. Jesu in ah ama tungah pawlpi phut hi. Peter tungah pawlpi phut lo hi. Amah suangpi tungah pawlpi phut a, ang tua suangpi pen, tua pawlpi pen kong honna, vantung gam kong honna tawhtang pen Peter tungah ap hi. A kician tam maw? Khat veivei kideihkaih thei mate. Jesu in ah Peter tungah a pawlpi phut lo hi. Jesu in ah Olive mual tungah pawlpi phut lo hi. Jesu in ah Rome ah pawlpi phut lo hi. Jesu in ah America pawlpi phut lo hi. Jesu in pawlpi te i conference, creed, council te ah a pawlpi phut lo in ah, Jesu in bang tungah pawlpi phut hiam cih leh amah suangpi tungah pawlpi phut a, tua suangpi pen huihpi bangzah takin nungin tui tampi tak khang mah ta se leh ling ngei lo ding hi ci hi. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Halleluiah. Tua Jesu amah tungah pawlpi a phuh pen a kong honna ding dan, a kong honna tawhtang ahih leh Peter tungah ap citciat a, tua a pen hih cin gen suksuak phot ni in ah, den ciang a tisen gen, i gen man le gen kik ni in ah. Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong tun tak ciang, nungzuite Kha Siangtho tawh a kidim khit tak uh ciangin ah Jesu gen thute a vekin ah theisiam pan uh hi. A thugentehnate, a na lamdang bawlte, a hihna khempeuh nungzuite in ah Kha Siangtho tawh a kidim khit tak uh ciang thei pan hi. Mate, Marku, Luka, Johan bang a kigelh pen AD 52 pan AD 62 ahi ve. Jesu a sih khit zawh kum 20 khit tak cianga gospel te a kigelh pan. Bang hanga amau tua ci gelh theih? Kha Siangtho tawh kidim uh ahih cianga gelh thei. Jesu a sih ma-in ah Jesu thugente thei thei mahmah lo. A Jesu mahmah si kha sa den kei, tel thei mahmah lo. Bang hang? Kha Siangtho tawh kidim lo ahih cianga, Kha Siangtho a sung vua teng nai lo ahih cianga, a Jesu pen bang hiam, kua hiam cih thei thei mahmah lo. Ahi zongin ah Jesu gen mah bangin Kha Siangtho tawh a kidim khit tak uh ciangin ah Jesu gen thu khempeuh hong tel thei pan uh hi. Peter in ah tua vantung gam kong honna tawhtang pen bangci hon hiam cih a nuai-ah en suk zal ding hi hang. Sawltak Lai Siangtho a lian 1 neu 8-na ah, vangliatna tawh na kidim khit tak uh ciangin ah Jerusalem, Judea gam, Samaria gam le leimong dong ka teci ding na hi uh hi a cih mah bangin ah Peter in ah Jerusalem ah Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho a vek vua ngah hi. Mi 120 ten ngah hi. Nungzui 12 ten zong ngah mah hi. Ahi zongin a vek vua a ngah vevete sung panin ah Peter hong dingto hi. Bang hanga dingto? Israel mite in ah, Pentecost pawi sim mite in ah, hih mite pen zukham hi inteh ci-in ah zahpih uh hi ci hi ve. Peter hong dingto in ah, 12 ten zong dinpih a, ute naute aw, tu hun pen zingsang nai 9 ahi hi. Zukham hun hi lo hi. Kote na zu ka kham kei uh hi. Ahi zong Joel a lian, kamsang Joel a gen mah bangin ah, ni tawp ni tak ciang ka kha ka bua ding a, mi khempeuh tung ka kha ka bua ding hi, a ci a tangtung ahi hi. Zukham kai kei uh hi. Deihtakin ah Peter in hong tangko in ah, Peter in ah thugen sermon hong kipan a, Jerusalem i cih pen Judea gam sunga khuapi khat ahih manin ah, Jerusalem ah vantung gam kong honna tawhtang a hongkhia Peter ahi hi. Jerusalem ah Kha Siangtho ngah khin, tua khit tak ciang Philip a kici lawp mahmah hi inteh, Pasian thugen zong siam hi inteh. Hih Philip pen nungzui Philip hi ding maw, ahih kei leh upa Philip hi ding maw cih kikupna tuamtuam om in ah, pawlkhat ten nungzuipi Philip hi ken cin upa Philip hi inteh cih zong om in. Bangteng hi leh, Hih pa pen om cing thei nawn lo in ah Judea gam kheng in ah Samaria khua lungdamna thu, Jesu Khazih hanga lungdamna thu, pawlpi thu ci mai ni aw. Tua a va hilh in va tangko hi. A tangko tak ciangin ah Philip pen thugen siam in ah Kha Siangtho tawh ompih hi ding hi. Samaria khua mite nakpi takin ah a thugen zaknop sa in, lamdang zong sa in ah, a diakdiakin a mitphial siam Simon, Simon bangin lamdang sa mahmah in ah a thugente um ahih manin Jesu min tawh kituiphum hi ci ahi ve. Samaria khua mi pawlkhat le Simon Jesu min tawh kituiphum hi ci. Ahi hangin ah amaute tungah Kha Siangtho khat bekin a tung nai kei hi, kha a ngah nai kei uh hi ci. Bang hanga Samaria mite in a um napi in Kha Siangtho ngah lo hiam cih leh, Jesu in ah vantung gam kong honna tawh tong a ap kua? Philip hi lo hi. Peter ahih manin ah Samaria khua ah thu-um mi kibehlap hi ci a kizak tak ciangin ah Jerusalem a omten a zak tak uh ciangin ah Peter le Johan paito in ah tua Jesu Khazih min tawh a kituiphum khinsate tungah amau i lu tungah khut a ngah khit tak ciangin ah amaute in Kha Siangtho ngah in kamtuam a pau uh hi ci hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Um peuh leng gupna kingah ding cih bang Lai Siangtho sungah om lo hi. Samaria mite in um mahmah uh hi. Zong kituiphum khin uh hi. Na lamdang zong piang khin hi. Dawite bang kihawlkhia ci ahi ve maw? Rom, sorry, Sawltak a lian 8 a neu 5 panin 18 sim leng. Dawite zong hawlkhia, cinate zong dam, thu zong um khin, zong kituiphum khin, Kha Siangtho ngah nai lo. Kha Siangtho ngah lo a gupkhiatna ngah cih bang om lo hi. Kha Siangtho ngah lo a vantung gam tun sawm i om a leh om thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho nei lote Khazih mi hi lo hi. Rom a lian 8 a neu 9na ci hi. Tua ahih manin ah Peter in ah a paito tak ciang amaute lu tungah khut ngah in thu a ngetsak tak ciangin ah amaute in Kha Siangtho ngah hi ci. Bang hang? Jesu in ah Mate lian 16 a neu 18na, vantung gam kong honna tawhtang nang tungah, nang Peter tungah kong ap hi ci a, Jerusalem, Judea gamah Peter in vantung gam kong honna tawhtang a hon khit tak ciangin ah Samaria va paito in ah amaute tungah thu a ngetsak khit tak ciangin amaute in Kha Siangtho ngah in kamtuam a pau uh hi. Samaria gamah Kha Siangtho kong honna tawhtang a hong kua? Peter mah hong suak hi. Philip in lungdamna thu a gen hang Kha Siangtho kingah nai lo ahih ciangin. Tua panin ah Philip in ah hih pen ka pawlpi phuh nai tak ciangin ah ken hi a pastor sem ning, om suak ning cih ngaihsun lo in ah evangelist na sem suak, lungdamna thu tangko suak in ah Kha Siangtho in lenpih hi ci, Joppa lamah lenpih hi ci. Tua mun santakah mangpa lengtung a tuang kawm in ah Isaiah Lai Siangtho sim in ah a mul a kimet hangin a ham lo tuu bangin cih Lai Siangtho a sim laitakin a lenpih vantungmi, a kile Kha Siangtho vangliatna tawh Philip a leng pen tua mangpa i lengtungah khawlsak loin a leng gei-ah khawlsak citciat ahi ve. Kha Siangtho makaih dan zong khel peuhmah sa ing. A leng gei khawlsak citciat in ah Philip zong kamtam me maw? Mangpa aw, na khawl in, tua na Lai Siangtho sim a khiatna na thei hiam ci. A cih leh mangpa a kiniamkhiat dan, Lai Siangtho a pai kawma simpa pen khualzin lo a zong nak sim zaw kan lai ding ahi ve maw? Devotion bel nak neih mahmah ding ahi ve. Pasian thu lunggulh mahmah. A ngah tua Pasian thu a lunggulh mahmah a pan pen Philip kiangah bangci gen hiam cih leh, a khiatna hong gen om kei leh bangci theih ding ka hi hiam? Ci mawk ahi ve. Ute naute aw, khat veivei i theihna pen gupkhiatna a ngah i kisak hun om thei hi. Ahi zongin gupkhiatna i ngah theihna dingin ah i mawhna kisik kik a pulak hi lehang, i mawhna tawh zuan hi lehang, Topan i mawhna khempeuh hong maisak in ah i theih loh thute hong theisak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Philip in tua na Lai Siangtho sim Jesu Khazih a genna hi hi. Nang le kei tangin ah amah singlamteh tungah kithat hi. Nang le kei tangin ah a nuntakna hong pia hi. Tua in Jesu Khazih hi, ci a tel tak ciangin ah mangpa in ah, Ethiopia mangpa in ah, tua bang ahih leh ci-in Jesu Khazih um ahih manin amah zong a lunghiangsak lo in ah a gei-ah tui om pah hinteh, tui sungah Philip in a tui phum hi ci hi. Philip in a Samaria khua mite, thu-um mite, Jesu Khazih min tawh tuiphum hi, ci ahih manin, Sawltak a lian 8 a tawpna lamah Ethiopia mangpa Jesu min tawh tuiphum ahi ding pen nakpi takin ah lunghian huai lo hi. Tua khit tak ciangin ah Samaria lungdamna thu kitangko ta, Samaria gam khempeuh mah ah lungdamna thu tawh kihong ta. Jerusalem, Judea gam, Samaria gam, leimong dong ka teci nei ding a cih. Leimong dong a cihte kuate hiam cih leh Gentile te hi in ah, Sawltak a lian 10 a neu 44 pan 48 i sim tak ciangin ah Peter, Cornelius pen Gentile mi khat hi in ah, a innkuan un ah hih biakna thu a lunggulh mahmah, biakna mi mahmah khat hi ci. Thu a ngen den, Lai Siangtho a sim den mi khat hi ci. Tua leh Peter omna Caesarea va sam in ah, a sap tak ciang a tangthu tam gen man lo ding ahih manin ah, Peter le amah nungzuite hong pai in ah, Cornelius te innkuan sungah Jesu hotkhiatna thu, Jesu i tatkhiatna, Jesu mimawhte ading si kivui thokik ahihna thu a gengen laitakin ah, tua Cornelius innkuante in ah Kha Siangtho ngah hi ci. Kituiphum nai lo. Samaria te kituiphum in Kha Siangtho ngah nai lo. Cornelius te kituiphum nai lo in Kha Siangtho ngah. A thu gengen laitak a Kha Siangtho ngah, bang hang hiam cih leh kamtuam in a pau hi ci. Tua ciang a Peter a zui thu-um mi, Christian thu-um mite in, a laisai, bang hang a hih Gentile te Kha Siangtho ngah thei hiam ci lamdang sa mahmah uh hi ci. Gentile te in ah Kha Siangtho ngah tak ciang a Jews te in lamdang sa, Kha Siangtho limlim a ngah ding a Gentile te amau a lungsim sung hong koih lo, hong huam kha lo. Buai lo mah, amau in ah Jerusalem a ciah khit tak ciang a Peter amaute makaipipa in ah, eite mah bangin ah Gentile ten zong Kha Siangtho ngah hi. A cil a Jerusalem a Kha Siangtho i ngah cil lai lian mah bangin amau zong a ngah uh hi, ci hoih taka phisian lo hi leh, hoih taka pulak lo hi leh, Judah Christian sawltak dangte in ah Gentile te pen Christian a hong san sawm lo uh hi. Ahi zong Peter thu, a makaipipa uh thu mang ahih manin ah hong sang zo samsam uh hi. Amaute Kha Siangtho ngah khin, Jesu um khin, a piangthak khin ka hih tak ciang kituiphum ding kisam kei ci lo in ah, Jesu Khazih min tawh a kituiphum uh hi. A kituiphumna in thu a pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Kha Siangtho ngahna pen Jesu min tawh tuiphumna nialna hi lo a, kuaman nial ngei lo in ah, Kha Siangtho na ngah a leh tua na Kha Siangtho ngah in Jesu hong itsak ding a, Jesu min hong itsak ding a, Jesu min tawh tuiphumna hong makaih to ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Ahih leh thu-um mite a mawhna pan kisik kik, Jesu Honpa Gumpa Pasian a sang, Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho ngah, kamtuam pau, Jesu kamvaikhakna leh pai kik ni in ah, the Great Commissions a kici. Jesu pen van a kah ma in ah, a thawhkik khit tak ciang ni 40 sung nungzuite kiang kilak in ah kamvaikhakna tuamtuam nei hi. The Great Commissions, Maha Sikhai Chiat, vaikhakna lakah vaikhak lian penpen. Mate na ciaptehna, Mate lian 28, neu 19 pan 20 na ah, note khempeuh pai kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui mi na suaksak un, thu-um mi na suaksak un. Thu op khit tak uh ciangin ah Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un. A neu 20 na, Lo, I am with you always. Note tawh ni tawp dongin ah hong ompih ka hih lam na phawk tawntung un, ci mate. I Lai Siangtho sungah bel leitung bei dong note tawh kong omkhawm ding hi, ci-in future tense a ki-at in ah, a taktakin present tense a a kigelh hi. Tua in ah bang ci hiam cih leh, pai un, thu-um mite Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un. In the name of the Father and the Son and the Holy Ghost, ci maw, baptizing them in the name ci. Singular number tawh kigelh hi. Singular name cih tak ciangin ah, hih Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min a cihte pen tua teng khempeuh mah min tuam tek, proper name tuam tek a nei hi kei zaw in ah, tua tek i min pen min khat bek hi a cihna ahi hi. Marku Lai Siangtho leuleu in bangci ciapteh hiam cih leh, Marku lian 15 pan 17 sim tak ciangin ah, Mate mah bangin pai unla, leitung khempeuh ah lungdamna thu na tangko un. Thu um a kituiphumte in gupna a ngah ding hi, ci Jesu in vaikhak hi. Thu um mite tungah na lamdang a piang ding hi. Pau tuam, pau lamdang a pau ding hi. Na lamdang a bawl ding hi, ci mate. Mate mah bang pai un ci. Thu um, leitung khempeuh ah pai un ci. Thu um mite na tuiphum un ci. Hih mun san takah a min bangmah gen lo in ah, thu um mite na tuiphum un. Thu um a kituiphumte in gupna ngah ding ci. Luka Lai Siangtho sungah, Luka Lai Siangtho a lian 24, neu 47, 49 na ah, Mate in ah pai un ci, Marku in pai un ci. Luka leuleu in ah, pai kei unla, Jerusalem ah kileh kik unla, Jerusalem ah vangliatna na ngah mateng na ngak un ci. Mate in pai un ci a, Marku in pai un ci a, Luka in ngak in a cih pen Lai Siangtho kitukalh ahi ding hiam ci i ngaihsut tak ciangin ah, a kitukalh hi peuhmah lo hi. Thugenpa pen Jesu khat bek hi in ah, tua tak ciangin ah thuciamteh pen thum pha hi ci pan hi, Mate, Marku, Luka, Johan. Khat in ah ciamteh hi, ciamteh hi, ciamteh hi. Jesu thugen khempeuh pen Johan in bang ci hiam cih leh, a thugen khempeuh, a nasep khempeuh, a na lamdang bawl khempeuh gelh ding le hi lehang, tui khempeuh laitui suakin, singteh khempeuh laidal suak le zong a vekin ah kigelh khin zo lo ding hi ci. Tua ahih manin amau teng gelh pen a kitukalh hi lo zaw in ah, Luka Lai Siangtho in, Luka in ah a kicing in ah, a ban ah amau gelh lo, amau gelh kha lo khempeuh na gelh lai cihna hi zaw hi. Tua ahih manin ah ngak un ci hi. Bang ngak ding? Vangliatna ngak ding. Koi ah ngak ding? Jerusalem ah ngak ding. Ama min tawh mawhmaisakna le mawh kisikkikna thu ama min tawh kihilh ding hi ci. Kua tungah kihilh ding? Mi khempeuh tungah kihilh ding. A tungah te zong mi khempeuh tungah ci. Jews te bek ci lo mate, Judea mite bek ci lo, Samaria mite bek ci lo, mi khempeuh ci ahi ve. Hih Lai Siangtho a gelhpa Luka in ah Sawltak a lian 1 a neu 8 ah, note vangliatna tawh na kidim khit tak uh ciangin ah, Judea gam, Samaria gam, Jerusalem, Judea gam, Samaria gam, leidum leimong dongin ah ka teci na hi ding uh hi. A neu 9, 10, 11 na, amaute muh tangpi man Jesu vanah kilato a, vantung lam ngai in ah a om laitakun, vantung mi in ah, Galilee mite aw, bang hangin ah vantung lam ngai in ah om niloh na hi uh hiam? Tua kilato Jesu na muh bang tektek in ah hih tengah hong pai kik ding hi. A gensa mah bangin ah kileh kik un Jerusalem ah, ci hi. Nungzuite zong Olive mual panin ah mun dangah, India ah, Africa, Asia, Europe ah lungdamna thu gen suakin ah paisuak lo hi. Olive mual pan, Olive mual panin ah Jerusalem ah hong kileh kik uh a, Sawltak a lian 1 a neu 10, 11, 12 i sim ciang, Olive mual panin ah Jerusalem ah kileh kik in ah Kha Siangtho ngak uh a, ni 10 a cin tak ciang Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong tung, hong kibuasuk in ah amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim hi ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi leh Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tuiphum un a cih Lai Siangtho pen bang kum in ah kigelh hiam cih tua neu khat a ban ah en to ni in ah, den a, a lem a le, pawlpi hun a cihna maw. AD 33 kim in ah Pentecost pawi, Kha Siangtho hong kibua in ah, tua khit tak ciangin ah pawlpi hong kiphut hi. A ban ah aw, C3 kha kici den a nong suahsak masak pen uh maw. AD 33 kim in ah Jesu a van kah kha ci mai ni maw. Van a kah zawh ni 10 ni tak ciangin ah Kha Siangtho hong kibua in ah, lungdam ei, Pentecost Day ci hong om hi. Pawlpi hong kiphut. Mate kigelh nai na, kigelh nai lo, gelh ding ngaihsun nai uh hia, ngaihsun nai lo hi leh kilawm. Bang mahmah Lai Siangtho thukhun thak khat bek kigelh nai lo. Mate kigelh nai lo, Marku kigelh nai lo, Luka kigelh nai lo, Sawltak zong kigelh nai lo. Lai Siangtho thukhun thak khat bek a kigelh om nai lo. Tua khit tak ciangin ah Jerusalem le Judea gam tengah lungdamna thu kitangko. Samaria kitangko. Ethiopia mangpa piangthak. A lian kuana ah Sawltak Paulu piangthak. Sawltak Paulu pen Antiok khua panin ah Barnabas tawh missionary kuan dingin a kikhahkhia. Sawltak Paulu Galati gam sung tengah khuazin kawikawi a a pai khit tak ciangin ah Galati Lai Siangtho pen AD 49 kigelh ahi ve. Tua ma deuh in ah James in ah AD 45 kum in ah James laikhak hong gelh in ah thukhun thak a kigelh masak penpen bang hiam cih leh James laikhak ahi hi. Tua pen AD 33 pan pawlpi a kiphuh ni pan simto lehang, 33 kum a pawlpi kiphut ahih leh James laikhak a kigelh pen bang zah hi ding? Kum 11 bang hi kha ding ahi ve maw? Tua khit tak ciangin ah Gospel bu teng pen AD 52 pan 62 kim Paul in ah Marku kigelh masa pen in ah tua khit tak ciangin ah Mate, Luka, Johan, Gospel Johan bang pen AD 90 kim a kigelh pan hi lai hi. Ka gen nop bulpi bang hiam cih leh thukhun thak khat bekbek a kigelh ma in ah thu um mite in tua Lai Siangtho a sim ma in ah vantung panin ah vangliatna ngah uh a, vantung panin ah Kha Siangtho hong kibuasuk in ah sawltakte, nungzuipite Kha Siangtho tawh kidim in ah mite Jesu min tawh kituiphum khin ta hi. Mite Kha Siangtho ngah in ah kamtuam pau khin ta uh hi. Pawlpi kiphut khin ta. Lai Siangtho thukhun thak ki-at nai in ah, ki-at nai lo, kigelh nai lo. Mate lian 28 a kigelh nai in ah, kigelh nai lo. Nungzuite in ah Jesu pen Kha Siangtho tawh a kidim ma un ah a thugen thei thei mahmah lo, a mel mahmah, tel thei mahmah lo ci ahi ve. John Gospel a lian 16 a neu 12na, note lakah, no tungah gen ding thu tampi tak ka nei lai hi. Ahi zong hong gen hi leng, tu in ah hong gen hi leng, no a ding tam lua ding ahih manin ah kong gen nawn kei ding hi. Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, Kha Siangtho tawh na kidim tak uh ciangin ah kong gensa thu teng khempeuh mah hong hilh ding hi, ci hi. Jesu pen a nasepna teng khempeuh ahi zong, a kikholhna teng khempeuh ahi zongin ah Kha Siangtho tawh a kidim khit tak uh ciangin ah thei panin ah tel zo pan hi, ci hi. Zan nitak in i gen a, Mosi in ah Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 sungin ah Adam hun a thupiangte zongin, Noah hun a thupiangte zongin, Abraham a hun a thupiangte zongin Sinai mual tungah Topa'n a hilh ciangah a thei pan ahi ve. Tua mah kum 2000 lai a thupiangte, Peter-te, Johan-te, Mate-te, Marku-te in ah Kha Siangtho tawh a kidim tak uh ciangin ah Jesu gensa thu teng khempeuh mah phawk kik in ah, Pa i cih pen proper name hi lo hi. Kei ka min pen Suan Za Khup hi in ah, tua pen ka proper name ahi ve maw, ka min taktak ahi ve. Pasian tapa nih hong pia in ah, Za Muan Sang i pa in, pa ka hih ciangah pa cih pen proper name hi lo in ah, pronoun ahi ve. Pa cih pen mi khempeuh hi thei mate. Ang kei pen Suan Za Khup in Za Muan Sang pa ka hi ve. Tua mah bangah Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh a cih pen a khiatna pen Jesu hi ei, in the name of the Father. Proper name ahi limlim nak leh Manglai ah definite article tawh kizom ngei lo hi. The Jesus cih bang om thei lo. The Peter cih bang om thei lo. The Paul cih bang om thei lo. Mi min taktak ahih nak leh the tawh kizom ngei lo a, ahi zongin ah pronoun te ahi zongin, noun tuamtuam te ahi zongin the definite article tawh kizom hi. The Father, the Son, the Holy Spirit i cih leh definite article tawh kizom ahih manin ah min taktak hi lo hi cih pen a telsiam kim ding Topa'n na hong sem ta hen. Nungzuite in ah sawltakte a tel tak uh ciangin ah Pa min i cih pen, Tapa min i cih pen, Kha Siangtho min i cih pen Jesu hi cih hong tel uh ahih manin ah Jesu min tawh tui a phum uh pen Jesu i kamvai khakna taktak a zang uh ahihna i phawk sansan hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Tua teng khempeuh mah thusim ahi hi. Tua teng khempeuh mah Gentile hun a thupiang ahi hi. Nai tamsa ta in ahi zongin ah bang hong gen lai ding ka hiam cih leh, maikal ah tawm a chaw i kai ding a, tawm ci le khat ka behlap nop lai bang hiam cih leh, Jesu sisan in ah hong tan lo hi leh, Jesu sisan tatkhiatna om lo hi leh, ei Gentile mite in ah a nungta Pasian khat i upna ding lampi om lo hi. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muh cilna. Tua khuavak i muh theihna dingin ah singlamteh in ah lampi kong hong honsak hi. Sisan bek tawh hong pai hi loin tui tawh zong hong pai a, si le tui bek tawh hong pai loin a Kha Siangtho tawh zong hong tan hi. Kha tawh hong tan hi. Si tui kha tawh hong tan hi. Tua hi leh tua sisan tawh kong honsak mah bangin ah tui, kituiphumna i a deihnate tawmkhat tatkhiatna bucing si tui kha ci a en kik sai ni in ah. A deihnate a tuamtuam i gen thei phial ding ahi zong tun takin nam thum bang, nam li bang gen nuam ing. Galati Lai Siangtho a lian 3 a neu 27na, note na kituiphum tak uh ciangin Khazih puan banga silh na hi uh hi ci hi. Sawltakte tungtawna a piangthak mi khempeuh Jesu Khazih min tawh kituiphum uh a, Jesu Khazih min tawh kituiphumna in Jesu Khazih puan banga silhna ahi hi. Ezekiel kamsanna prototype ah i gensa mah bangin ah, vantung gam i tun tak ciangin ah Jesu i zi, Pasian i mo dingte khempeuh in ah mopuan i silh ding ahi hi. Tua ahih man tua mopuan in bangci ngah hiam cih leh, note na kituiphum tak uh ciangin Khazih puan banga silh na hi uh hi. Roma lian 6 a neu 3, 4na ah, amah tawh na kipawl theihna dingun, amah tawh sikhawmin, kivuikhawmin, na thawhkik khawmna uh ahi tuiphumna ahi hi ci hi. Jesu pen a sihna bek tawh hong tankhia loin, a kiphumna tawh, a thawhkikna tawh hong tankhia, tua i up theih tak ciang amah tawh a kipawl khawm dingin ah eite i kituiphumna tua hang hi. Amah tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm. Tua ahih manin ah amah puan i silh a, Adam hun in ah thumanna puanpi silhsak in ah, den a i gensa mah bangin ah, Ezekiel kamsanna puan kong silhsak hi a ci mah bangin ah, ei puan, mopuan hong piakna pen i tuiphumna, amah tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm hi na ci hi. Kolose Lai Siangtho a lian 2 neu 11 pan 12na i sim tak ciangin ah, taksa vun atna ahi lo, Khazih vun atna a ci a. Tua Khazih vun atna pen bang hiam cih leh, note tui na kiphum tak uh ciangin ah taksa tawh, taksa tawh vun atna hi loin Khazih vun atna hi ci. Vun atna pen Abraham suan le kha le Pasian tawh a kikal a kiciaptehna hi a. Ahi zongin tu hun a pawlpi hun tak ciangin ah a mite bangci bang ciamteh hiam cih leh, amah tawh, ama min tawh tui kiphum tak ciangin ah taksa vun atna hi lo a, Khazih vun atna hi ci hi. Si tui kha hih lo zaw pen maw, tatkhiatna bucing pen a hehpihna tawh tua na hihsak leu cin maw. Lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah Peter masa a lian 3 a neu 20 pan 21 i sim tak ciangin ah, tua hun laitaka kha pawlkhatte in ah thu mang lo uh hi. Ahi zongin ah mi giatte, Noah te innkuan in ah Pasian deihna na mang uh a, tui in mi giat suaktasak hi ci hi. Bang hangin ah tui in mi giat suaktasak thei hiam cih ka ngaihsut tak ciangin ah, Lai Siangtho bulkan a tangthu a genten hih bangin gen hi. Noah hun laitakin ah mite kipi kiteekna om in ah Pasian thu a phawk kuamah om lo. Pasian in Noah tungtawn na suahtakna ding tembaw bawl in ci in ah, Noah in ah mipi kiangah, a sawt lo in Pasian thukhenna hong tung ding ahih manin ah, Pasian in ah tuicin hong tungsak ding hi. Tua ahih manin na suahtakna ding tembaw bawl un ci in ah a tangko tak ciangin ah ciamnuih bawl zong tuk zo lo hi ci. Mite in Noah haisa lua. Bang hang? Adam khang panin ah Noah khang ciang khatvei bek van pan a guah zu ngei lo. Tua khatvei bek guah a zu ngei lo pen tuicin tung ding hi cih pen haivai lua mahmah ahih manin ah, Lai Siangtho sungah a tise in bel kigelh kei in ah, Pasian in ah tui tawh mihingte that hi kei leh, Noah hun a, Noah khang hun a mite in ah Noah haisa lua ahih tak ciang a, a tu bang hun a guah zu lopi a tuicin tung ding cih pen hi thei lo ahih manin cin, haisa lua uh ahih man that kha phial ding hi cih a gen om hi. Tua ahih manin ah tui tampi hong cin tak ciangin ah, tuicin hong tun tak ciangin ah Noah a that ding teng pen a tui in that ahih manin, Peter masa a lian 3 a neu 20 ah, tui in Noah te suaktasak hi a cih a kammal pen man mahmah hi cih pen a sandan nuam mahmah hi. Ei hong that dingte kithat leh ei a suakta ahih tak ciang a, Noah te innkuan a that ding bang hi leh a that ding kua? Leitung mite. Tua leitung mite Noah a that dingte pen kuan that? Pasian tuicin tungtawn a that ahih ciang a, Noah te innkuan suahtakna pen tui a tam ciang a amau suakta semsem hi mawk ahi ve. A telsiam den Topa'n na hong siam ta hen. Ahi zongin ah ei, nang le kei kampau dingin ah Noah teenbaw bang ci hi. Tua tui in Noah te innkuan suaktasak a, tua pen tuiphumna lim ahi hi. Note thu na up tak uh ciangin na kituiphumna uh lim pen Noah te hun a teenbaw bawl tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh tui na kiphumna uh pen pumpi nin sawpsiangna hi loin, pumpi a nin sawpkhiatna hi loin, Pasian thu mang, Pasian mai-ah kisuantakna om lohna dingin ah Pasian thu mang cihna hi hi ci. Tua ahih manin ah tui i kiphum tak ciangin ah Noah teenbaw tawh kibang hi. Tua hi leh hih ka gen tak ciangin ah a sisan pai a, a kha pai a, a tui bek gen ka hiam? Ka hi kei hi. Nambat khatna, sisan in ah pawl nihte pawlkhat hong suaksak a, hong gawmkhawm a, kongpi hong honsak hi. Tua sisan tatkhiatna thuciam thak in ah a kipsak, ama thu i up khit tak ciangin i mawhnate kisik kik in ah, ama honpa gumpa Pasian i san khit tak ciangin ah, ama min tawh tui kiphum a leh Khazih vun atna ci a, Noah teenbaw tawh kibang ci a, Khazih mopuan silhna hi ci a, ahih manin ah thu um mite kituiphum ding i hi hi. Tua mah bangin ah Kha Siangtho i ngah theihna dingin ah tuiphum ma-in ah Kha Siangtho ngah khin om a, Kha Siangtho a ngah khit tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphum om hi. Bangbang ahi zongin ah Jesu honpa gumpa sangin ah na mawhna ka mawhna tangin ah Jesu singlamteh tungah kithat hi ci i up khit tak ciangin ah gupkhiatna i ngah theihna dingin ah Jesu min tawh kituiphum ding hi hang. Kha Siangtho ngah in ah kamtuam pau in ah siangtho nuntakna i neih a leh ama vankhua le tui vangam lut dingte, tuate, tua dante a piangthakte ci a, ahih manin ute naute aw, tuni in ah Jesu na up a leh, Jesu sisan na up a leh, Jesu min tawh kituiphum ding hi teh. Si, tui, kha na nuntakna sungah a kim hiam? A kim nai kei a leh bangzah takin ah Lai Siangtho i thei phial zong, pastor i sep kum tam veipi ahi phial zong, ahih kei leh na lamdang tam vei takpi tak i bawl a, ei tungtawn in ah mi zukham a kikhel phial zong, guihtheih khamtheih zang tampi tak kikhel phial zong, Jesu Pasian a sang lo a, Jesu min tawh kituiphum lo a, Kha Siangtho na ngah kei a leh vantung gam na tunna ding, i tunna ding Lai Siangtho in hong gen lo a, vantung gam a tung dingte Jesu honpa le gumpa sangin ah, Pasian in sangin ah, amah a um mite mawhna pan kisik kikin Jesu Khazih min tawh kituiphum in Kha Siangtho ngah in kamtuam pau a, siangtho nuntakna a nei dingin ah Topa nang le kei tuni takin hong hopih ta hen. Halleluiah. Topa Jesu nang le kei hong it mahmah hi. Jesu in hong it lo hileh, Jesu in nang le kei hong tankhia lo hileh, ute naute aw, leitungah lungnopna ding om lo hi. Khamuanna ding om lo hi. Ahi zongin Jesu in nang le kei hong it manin ah hong tankhia hi. Hih pawlpi hun ka cih tak ciang, Gentile hun ka cih tak ciangin ah Israel-te kihel lo cihna hi lo hi. Israel-te tungtawnin ah Peter, James, Johan i cihte pen Israel minam vivete uh hi. Amau tungtawnin ah en hotkhiatna i ngah a, ahi zongin Israel mi tampi takte in ah Jesu pen Messiah honpa gumpa ding san loh manin ah nang le kei in hotkhiatna a ngah hi a. Israel mite a tuni ciang dongin ah kahna bangpi ah Jerusalem ah Messiah hong pai in, ko teng honkhia in, hong suaktasak in ci-in kap in ah thu ngen den uh hi. Jesu man honpa gumpa a san zawh loh man uh hi a, Ahi zongin a san zawh loh hun uh pen a tawntung hun ding hi lo hi. Gentile-te nang le kei, Gentile-te Jesu kiangah a ciah ding zah, gupkhiatna a ngah ding zahin i ngah khit tak ciangin ah Israel-te hun kizom kik dinga, kipeh kik dinga, tua ni tak ciangin ah Israel mi khempeuh in ah hotkhiatna ngah ding hi a tawpna ah. Tu lian laitakin ah Israel gamah meihal biakpiakna om nawn lo mah hi. Bang hun pana meihal biakpiakna bei hiam cih leh AD 70 tak ciangin ah Rome galkap mang General Titus a kici in ah a gam hong kek in ah Judea gam dongah hong paisuak in ah nasia takin ah Jerusalem hong sim in ah Jerusalem biakinnpi hong susia a, tua ni a kipan tuni ciang dong Israel-te neihsa in ah biakinnpi om zo nawn lo hi. Tu laitakah biakinnpi a om pen Jewish-te tawh, Christian-te tawh, Muslim-te tawh a neih khop uh hi in ah biakinnpi khat pen Christian tawh, Jewish tawh, Muslim-te tawh a neih khop uh hi a. A sawt lo in ah, ci ahi ve. A sawt lo in ah Israel-te in biakinnpi hong nei zo kik ding uh a, tua ni tak ciangin ah amau a dingin ah biakinnpi a thum veina, a masa penpen Solomon biakinnpi, a nihna pen Zerubbabel-te i lam, Hezekia kumpi lam pen a taktaka aman a thak a lam hi lo in ah Zerubbabel-te i lam pen a puahpha hi in ah Second Temple kici suak lel hi. Tua pen AD 70 kum pana a kisia tuni dongin ah biakinnpi Jerusalem ah nei zo nawn lo a, ahi zong a sawt lo in nei ding a, tua ni tak ciangin ah meihal biakpiakna kizom kik ding hi. Meihal biakpiakna a zop zenzen uh hang, kum lang a cin khit tak ciangin ah Daniel nipi kal 70 a cinna kal khat sung a kal lang kum thum le lang cin khit tak ciangin ah Antikhazih in ah tua meihal biakpiakna khawlsak kik ding hi. Tuate pen mailamah i zom kik ding a, ka gen nop bang hiam cih leh mailamah thupiang ding khempeuh a letkhana, a sign, tu in ah i muh loh khat beek om nawn lo hi. Sang nambat 666, sang nambat 666 i cihte ahi zongin Jerusalem biakinnpi sungah van kizang ding khempeuh ahi zongin a vekin kim sitset hi. Ahi zong Jesu Khazih nang le kei la ding hong pai nai lo a, tua hong pai ding bek bekin sam lai ahih manin ute naute a hun ding i thei kei hi, a ni a nai ding i thei kei hi. Ahi zongin ah Jesu pen kong biang dongah hong nai zo ci ahih manin ah ute naute tuni in ah amah a aw nem i zak laitakin ah i lungsim khauhsak lo ding hi hang. Lai Siangtho lui lai-in ah, Thuciam lui lai-in ah a nai-ah a om lai-in zongin kici hi. Tu hun tak ciangin ah gupkhiatna ahi zongin Pasian a zongte in ah kuamah in mu lo hi. Pasian na zon leh na mu kei ding hi. Bang hang? Buddha batate Pasian suak nuam in ah cusa in phiadawng phenai de ci mate. Hanciam leng Pasian nangawn kisuak thei cin Pasian zong uh hi. Pasian a suak kuamah om lo hi. Gautama miatsuah phaya nangawn zong Pasian na suak zo lo hi. Ahi zong ute naute aw, Jesu Khazih pen a mangthang, nang le kei zong dingin hong pai zaw a, tuni in ah i bil ngat in ah zuan hi leng aman zong khin ahih manin hong mu ding a, nang zong na mu ding hi. Jesu na zon a leh na mu ngei kei ding hi. Na pilna tawh na zon sawm leh na mu ngei kei ding hi. Na siamna tawh na zon sawm leh na mu ngei kei ding hi. Na hatna tawh na zon sawm leh na mu ngei kei ding hi. Ang ute naute kong gen nuam hi. Jesu nang hong zong ahih manin ah, Jesu in ama hehpihna aw nem tawh hong sam ahih manin ah, na mawhnapi mah tawh, Topa aw, ka mawhnapi mah tawh kong zuan hi. Ka mawhnapi mah tawh na kiangah kong pai hi, ci-in ah na lungsim khempeuh tawh ama aw nem na lungsim kongkhak na hon nak leh aman nang hong zong khin zaw hi. Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Nakpitakin lungdam hi. Zingtak ciangin ah Palm Sunday hi-in ah hun nuam i zang ding a, maikal ah zong Friday 7 PM, Saturday 7 PM ah hih ci mahmah in ah online cialpi nei ding a, Pasian thu lungngai khawm ding hi hang, Pasian thu kikum khawm ding hi hang. Tuni in ah summarization dan in a tangpi i gen to a, maikal ah zong a tisei a detail zaw in ah i gen kik ding a, tua ahih manin ah Pasian thu kikum khawm ding hi hang, Pasian thu holim khawm ding hi hang, lungkhamna mangbatna hun sungah nang le kei in ah hun pha zang khawm ding hi hang. Tu in ah pawlpi hong kem i siapa, senior pastor Reverend Michael Lian hong kahto hen la, tung kha sung i theihsa mah bangin ah, gensa mah bangin ah April kha ni thupi mahmah, kha thupi mahmah hi a, Topa in ah a tate hong kepbitna ding, thupha hong piakna ding, hong ompihna ding le hih April kha eite a ding thupha i theihna ding nasia takin aman thungetna hong neihsak ding a, tua khit tak ciang ei hunte nuam takin a zo hi ding hi hang. Topa hong tatkhiatna, hong upna le itna lianpi tak hong neihte le mite in a tel zawh loh thusim, thuguk, Pasian Kha Siangtho lo tawh a kitel thei lo thu tuni-in ah Sia Khup in ah na sak in ah deihsakna tak tawh online ah zong mi khempeuh thei dingin ah hong tangkonate hangin lungdam Pasian hehpihna phat hang. Pasian i a let dan le hong it dante i ngaihsutna, tanglai in Pasian pen zon cih taka zong ahi a, a kimu thei lo Pasian ahi a. Ahi hang tuni i zon dih pen Pasian i zon uh pah le Jesu i sam dih a, i mawhna kisik kik in, i mawhna amah theih nadingin Jesu kiang amah i sapna ka le i Pasian ahi hi. Tuni-in ah hih thuthukpite hang zong lungdam huai ka sa. Tuni-in ah hih online service te khempeuh ahi zong, Pasian nasepnate ahi zongin le tu kha sung pen ni thupi Pasian mahmah mihing bang pai-in leitungah kibawlsia in a tawpna tak ciangin ah tuni bang a zing tak ciangin ah Palm Sunday ci-in ah a bawlsia khempeuh in a pahtawi lo a lung a duih ziahziah laitak ahi a. Mai nipi tak ciangin ah a nung a zui khempeuh in sih ding thu hong khen leuleu ding in ah mawhsakna hong tung dih a, hong pia dih a, tua khit takte Topa Jesu pen Pasian pen a si thei Pasian hong thokik dih tu Pasian thu pen tuni-in ah hih April kha sunga gualzawhna, Pasian gualzawhna khempeuh tuni-in ah Khristiante ama thu-umte in i lak kum le i nuntakna pen a kikhel kum, nang le kei i suahtakna gualzawhna kum i cih pen tuni-in Jesu min tawh kha hong tangko lai ung. Topa in a ngaiza khempeuhte tungah Jesu kiang pana thupha namkim theihsakna Kha Siangtho vangna hong tung ta hen. Thungetna nei ni. Topa ka lungdam hi. Nang a lian Pasian kong neih man lungdam thu kong ko hi. Leitung mite in Topa, tanglai ni Israelte nangmah hong it hong ngai-in a nuntaknate luangkham zong hong zon hang, nangmah na kilat tak ciang amaute in tel zo loin, thei zo loin Topa, halleluiah, Topa Pasian sihna thah dongin Topa a nuntaknate thak thatin leitung khempeuh khimkhua zing mah taleh, nang in a si thei Pasian loin sihna kiu-in thokikin leitungah Pentecost in Kha Siangtho tawh nong kumkikna thute le leitung mi khempeuh gupna ngah kik theihna dia Gentile-te, Israel-te khuavak kikhak mah taleh Gentile-te khuavak hong tang kikin Gentile-te in gupna lianpi tak ngah theihna ding uh a na hehpihna kong a kihonnate tun Topa, thugenna khempeuhte tungah Topa nangmah a lamdangin thupha nong piaksak gualzawhpih na hehpihna kong ngen hi. Aw Topa, tu mai kalte zongin Topa nipi sim ahi zongin Friday, Saturday zongin hih banga thugennate ah na gualzawhna tampi tak ka muh theih nading uh leh mi tampi takte in nangma thuguk thusim le nuntakna ka zat theih nadingin thupha nong pia a ngaizate khempeuhte tungah nuntakna thak, kha thak, lawpna thak, Kha Siangtho thak le Topa thupha tampi tak tawh nangman phunggual thupha hong piaksak dih in, sisan manpha tawh lei ka it mahmah uh Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin lungdam hong ko na hehpihna phatin thu khempeuh Jesu min tawh kong ngen uh hi. Lungdam ei, lei Topa minthanna khempeuh tang ta in aw, lungdam ei.